Massa Xayra, azul. Xeyyer. Azul, Massa Xeyyer. Anɛam. Flora. Flora. Flora, tusa-d si Bgayet. D tamedyazt, ça fait longtemps que d tamedyazt, yeɛni kettbeɣ s teqbaylit, s taɛrabt. Tura, madam proposin-iyi-d kra lɣaci, ad traduiɣ en français. Neɣ ad kemmleɣ akka d asawen, ad ɛelleɣ en français, ad ɛelleɣ akken ttafeɣ iman-iw, akken ẓerren lɣaci, iɛjeb-asen, ad sen-d-ɛelleɣ, y a pas de problème. Massa Nura, si melmi tkumaṣi tamedyazt-agi-nni? Ça fait longtemps, la, d lesnin, wasmi lliɣ akka meẓẓiyeɣ. D yiwet i yellan sensible mliḥ, ayen ẓriɣ ad ssefruɣ fell-as. Swa d lmeḥna, swa d lemḥibba, swa akka, d ayen nettɛici yal ass. Isefra, tselleḍ i temɣarin n zik? Bien sûr, selleɣ-asent mliḥ mliḥ, yiwet d yemma, ttagmeɣ-d sser ɣur, même si ɣas akken i d-kecfeɣ belli yemma txeddem isefra, mi tesɛa timucuha. Mačči d kra zik netturebba-d ɣer lkanun, akk s tmucuha n temɣarin zik, surtout, surtout i tamɣart n yemma. Timucuha, d nettat tezmer ad kem-tawi ad txedmeḍ asefru. Bien sûr. S tmucuha-nni, ccɣel, tettɣiḍ-iyi yemma, tḥekku-d f zik, d wayen i tesɛedda. Lḥif. Lḥif n zik. Même si yella lḥif zik-nni, bṣeḥ tella lbenna. Tella lbenna zik-nni, d ayen i neẓra merra, d ayen i nḥuss merra, non. Lbenna n zik spécial, tesɛa azal-is d ameqqran. Iban ki d yiwet i yellan, kkreɣ-d, hat werteɣ-d s yemma. Xeddmeɣ isefra-yinni. Asefru amezwaru, cfiḍ-as? Acḥal deg leɛmer-im i txedmeḍ asefru amezwaru? D tameẓyant mliḥ, nekk imi bdiɣ 12 n sna. Bdiɣ astilu, bdiɣ ad kettbeɣ akka isefra, swa s teqbaylit, neɣ s taɛrabt, akken i d-yusa kan akkenni, ça dépend d ussan kul merra. Mbeɛd, deg uɣerbaz ad truḥeḍ ad tawiḍ i ccix-nnem, neɣ ma umi tmuddeḍ, neɣ? Lliɣ ur ttawiɣ ara i ccix, almi d ayen meqqreɣ akk takkayin i kettbeɣ kan. Umbeɛd kul ma ad ɣreɣ ayen i kettbeɣ, iɛǧeb-iyi, qqareɣ-as d nekk i iketben wagi. Umbeɛd ur ttḥibbiɣ ara ad s-ɛawdeɣ. Akka, yesɛa ɛawed ur yetteqqal mačči d ayla-w. Alors, asmi mi mɣureɣ dayen, ttwaɛraḍeɣ Mass Meḥruc, ma yella ahat ulac win ur nessin ara Mass Meḥruc. Fkiɣ-as i yeẓra-d kra n leɛbad, les profs deg lǧamiɛa. Nnan-d mačči deg domaine-a, mais bṣeḥ d lḥaǧa n lɛali. Alors, sɛiɣ nekk imnid i tkurujin en arabe, deg tmurt n Falasṭin, d widak ay d aɛraben. Lḥaǧa n lɛali mliḥ mliḥ. D ayen i ddan, sɛiɣ les invitations merra n kul ta tamurt. Ur isemmeḥ ara lḥal kan ad ruḥeɣ. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ? Ur isemmeḥ ara lḥal, ḍuruf-iw. Kan ad yili ufus lemɛawna n ddula, ad ruḥeɣ ad metleɣ taqbaylit-iw, ad rnuɣ ad metleɣ tamurt-iw. Akka zdaxel n tmurt nettmettil taqbaylit-nneɣ. Bṣeḥ ma neffeɣ ad nmettel taqbaylit-nneɣ, ad nernu tamurt-nneɣ, bien sûr, en général. Isefra, ɣef wacu i d-tettawiḍ isefra? Nniɣ-ak, ɣef tmurt, ɣef lemḥibba, ɣef tayri, bien sûr, ɣef leḥzen beaucoup plus. Nekk isefra-inu s teqbaylit, beaucoup plus ɣef leḥzen. Ad nkumaṣi ɣef tayri. Tayri, wellah ar ḥaca i sɛiɣ s taɛrabt, ma yella maɛlic, s taɛrabt i sɛiɣ ɣef tayri. Nniɣ-ak isefra-inu s teqbaylit. S teqbaylit, wellah ɣef leḥzen kan ad k-d-awiɣ. Awi-aɣ-d leḥzen. Yerna cfiɣ, widak ay kan fac i cfiɣ, ketbeɣ-ten s idammen n wul-iw. Nniɣ-as, sseɣlin-d fell-aɣ adrar, bṭan iɣsan, aglim ur yejriḥ ara. Xedmen lebɣi-nsen yeɛdawen, ǧǧan-aɣ seg yir ḥala. I lxaṭer-iw ur yerkid ara. Tuɣal-iyi ddunit d rrehba. Ul-iw lhemm-is yezza-t, aglim-iw yečča-t, almi tekkes lehna amkan-is. Teɛreq anda tikli, yeɛreq ubrid ara aɣeɣ. Agut irmel iṭij-iw, nɣan ul-iw ur yemmut. Muḥal ad ttuɣ i iɛeddan fell-i, ɣas akka fell-as ɛeddan leɛwam, d ayen yezza, yekcem gar yeɣsan. Rnu-yaɣ-d isefra nniḍen. Ad d-iniɣ kan akka, wayeḍ-nni daɣen, semmaɣ-as daɣen leḥzen, bien sûr, aql-aɣ ẓert, des fois, ad iḥdij yiwen ḥedd ur t-ittaf ara, nettaf siwa Rebbi, bien sûr. Win yesɛan Rebbi yesɛa kullec. Nniɣ-as ḥesbeɣ aqjun yif-iyi, lweɛd iṭṭef-iyi. Yewweḍ wass yeffeɣ lḥedd-is. Ḥewseɣ ɣef leḥbab irkelli, am dihin am dagi, kul wa yeltha d yiman-is. Ṣaḥa f ul-iw ur necfi, i tikli ḥafi, iɣunfan medden yettḥewwis. D acu txeddmeḍ di ddunit-im? akka, d taxeddamt akka am lɣaci merra. Melmi d-wella deg lxedma, sɛiɣ astilu-inu, bien sûr. Sɛiɣ kra les trucs akka xeddmeɣ-tent pour la décoration. Akka d les trucs akka cerkeɣ-d s yis-sent deg Tunes asmi ruḥeɣ. D lḥaǧa lɛali deg Ɣerdaya, akkit akka anda nettwaɛreḍ. Hataya, amedyaz yezmer ad ixdem kullec, akken i teẓriḍ. Isefra, melmi m-d-ttasen? Deg wass, deg uxeddim, amek? Ala, mačči deg uxeddim, k isefra-inu spécialement, d yiwet i yellan ur teggan ara leɛca. Medden ad gganen, nekk ad ssefrayeɣ, axaṭer leɛca i tella, amek isem-is? L'inspiration. L'inspiration, ad tili weḥd-k kečč kan d yiman-ik. Et alors, mi ara neqqim, bien sûr, ma yid-yas akken usefru, zemreɣ ad s-kemmleɣ. Parce que d leɛca, aql-ini weḥd-i. Akka lliɣ d lɣaci, ɣas i d-asen imeslayen, mais ur zmireɣ ara ad s-d-kemmleɣ, parce que yella lberwi, yella, ruḥ teqqleḍ d win ur zmireɣ ara. Nekki, tamedyazt-iw leɛca, d yiwet i yellan ur teggan ara leɛca, teswan-as itran dima. Ma la yili twalaḍ abeɛḍ n temsal, qerḥ-ikem, neɣ iɣaḍ-ikem lḥal, tamsalt-nni ad teqqim deg wul, mi tiwḍeḍ tameddit, ad tt-id-temmektiḍ. Mačči tameddit ad tt-id-mmektiɣ, attan registriɣ-tt, surtout ma ẓerɣ lḥaǧa, les cas akka sensibles, niɣ les cas spécial, tettɣamay deg wallaɣ-iw. Atan bniɣ-as-d déjà. Nekk atan heddreɣ yid-k, nekk bennuɣ-tt-id. Leɛca ad tt-ketbeɣ. Melmi ufiɣ akka cwiya l'occasion, ur sɛiɣ ara lberwi, même si mazal ur ginen ara, neɣ bien sûr sɛiɣ, bien sûr la chambre anda ttɣamiɣ, mais ma d ili lberwi zmireɣ. Bṣeḥ atan tebna, wa tt-ketbeɣ, mass.